Well, tá be an bhródúil, ní an bhródúil as na daoine a chur mise go dtí dá éireann na hubraí do Fianna Fáil na daoine a thabhach mé dul isteach go dá éireann ach tá mé buartha faoin job atá le déanamh ag gach teachta dála ach tá mé ag brach go mór go mé me ábailte agus up don job. Agus cinna príomhrudaí gur bhaint amach is bhfuil seach. Well, ceapan héin ghfuil na rudaí atá daoine caint faoi I chundalú cosúla gacháit fud a tíir seo aspa sláinte go háirithe tá sin job mór atá le déanamh ag gach duine stíos a dáil tá daoine buartha faoin aspa airgid ina fóca faoin cáin atá ag dul I méid agus go háirithe tá daoine buartha faoi jobbanna agus tá job le déanamh a gomsa chun jobna thuirt go dtí mo dáil ceanta féin ach freisin féchant an tír mar faoine rudaí atá le déanamh don tír agus don EU agus don réigiún mar tá mise ag dul ó chóir le chunde go dtí an dáil tá an job a bhaid níos mó. Agus deire cinna bhfuil dhéanasú le gaige chuirtíín bhfuil sé sin níama. Well, is múnseoir scola mé bhí mé ag múna ar feadh trocha chuig bliain tá ansim agam sa Gaeilge agus déine mé mo dhíthil I a chaint níos mó líofacht a thuirt dom féin ach na teachta dála eile nach beidir nach bhfuil sim nó beidir nach bhfuil an muinín ach nó tá si beidir buartha faoi a chaint sppraga agus níos mó líofacht a chóm sa héin agus ar daoine eile.